নমস্কাৰ মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল তোমালোক সকলোকে ষ্টাডি কৰ্ণাৰ আসামৰ আন এটা ভিডিঅ'লৈ স্বাগতম জনাইছো আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত লৈ আহিছো ক্লাছ 10ৰ হাফ ইয়াৰলি এক্সামিনেশ্যন 2022 ৰ ইংলিছৰ এখনি কুৱেশ্যন পেপাৰ আৰু এই পেপাৰখন হৈছে বঙাইগাঁও ডিস্ট্ৰিক্টৰ কিন্তু যদিও এইখন পেপাৰ বঙাইগাঁও ডিস্ট্ৰিক্টৰ হয় তথাপি কিন্তু ইয়াতে যিখিনি কুৱেশ্যনছ আছে সেই কুৱেশ্যনছবোৰ বাকিবোৰ ডিস্ট্ৰিক্টৰ হাফ ইয়াৰলি এক্সামত অহাৰো খুব চান্স আছে গতিকে তোমালোকে ভিডিঅ'টো অকনো স্কিপ নকৰাকৈ প্ৰথমৰ পৰা শেষলৈকে চাই থাকিবা আৰু ইয়াৰে যিবোৰ এমচিকিউজ হওক বা ৱৰ্ড মিনিং আৰু গ্ৰামাৰ সেকশন আছে সেইখিনি গোটেইখিনি আমি আনসাৰবোৰ আলোচনা কৰিম গতিকে তোমালোকে ভিডিঅ'টো চাই থাকিবা তো ইয়াতে তোমালোকে দেখিবলৈ পাইছা ওৱানত আছে চুজ দ্য কাৰেক্ট অপচন ফ্ৰম দ্য অল্টাৰনেটিভছ গিভেন এগেইনষ্ট ইচ সেন্টেন্স 15টা দিছে অপচন বাছিবলৈ এমচিকিউজ হয় প্ৰথমটো আছে পেছোস ইজ দ্য কাৰেন্সি অফ ইয়াতে যি চাৰিটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 3 লেটিন আমেৰিকা পেছোস ইজ দ্য কাৰেন্সি অফ লেটিন আমেৰিকা ঠিক আছে লেন্সো ইজ এ ডেছ বাই প্ৰফেশ্যন ইয়াতে যিটো 2 নম্বৰ অপচন আছে ফাৰ্মাৰ সেইটো হৈছে ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰ লেন্সো ইজ এ ফাৰ্মাৰ বাই প্ৰফেশ্যন নেক্সট কুৱেশ্যন আছে লেন্সো ডিমান্ডেড ডেছ পেছোস ফ্ৰম গড ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপচন 4 লেন্সো ডিমান্ডেড 100 পেছোস ফ্ৰম God ঠিক আছে নেক্সট টু আছে the postmaster was a/n dash man এটো হ'ব amiable অপচন 3 টু the postmaster was an amiable man ইয়াতে a আৰু n দুইটা দিয়া কাউন্টটো হ'ল ইয়াত বাকি যি তিনটা অপচন দিছে cruel বা foolish বা brave এই তিনিটা অপচন যদি হ'ল হেতেন শুদ্ধ উত্তৰটো তেতিয়া হলে a হ'ব কিন্তু এমিয়েবল হলে n হ'ব হেতু কাৰণে আসলতে ইয়াতে a আৰু n টো অবলিক হিচাপত দিছে দেই গৰি উত্তৰটো লিখোনে the postmaster was an amiable man হ'ব next question to আছে the only thing the earth needed was ইয়াতে অপচন যি চাৰিটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপচন 2 a downpour the only thing the earth needed was a downpour ঠিক আছে Next question to আছে Nelson Mandela spent dash years in prison. ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option 2 30 years in prison. ঠিক আছে Nelson Mandela spent 30 years in prison. Next to আছে Thabo Mbeki was sworn in as the dash deputy president. এটো হ'ব option 1 first. ঠিক আছে Thabo Mbeki was sworn in as the first deputy president. Next to আছে the autobiography Long Walk to Freedom was written by option 3 to Nelson Mandela যিখন Long Walk to Freedom autobiography হেখন Nelson Mandela লিখিছিল হন না গৰিকে দা autobiography Long Walk to Freedom was written by Nelson Mandela next আছে the country that had apartheid as a political system until very recently is এৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে ইয়াৰ option 2 South Africa ঠিক আছে তোমালোকৰ টেক্সটটো আৰম্ভণিতে ইকুৱেশ্যনটো আছিল ইলেকশ্যনটোৰ যেটো নেলসন মেন্ডেলাৰ লং ওয়াক টু ফ্রিডম আছে হে পাত্ৰৰ আৰম্ভণিতে এটো কোৱেশ্চন আছিল হয় না গৰিকে হেতু দিছে ইয়াতে নেক্সট আছে ডেমোক্ৰেটিক ইলেকশনস ওয়ার হেল্ড ইন সাউথ আফ্ৰিকা ইন এৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপচন 3 1994 ডেমোক্ৰেটিক ইলেকশনস ওয়ার হেল্ড ইন সাউথ আফ্ৰিকা ইন 1994 ঠিক আছে নেক্সট কোৱেশ্চন আছে Coorg is famous for evergreen rainforest spices and Option 3 coffee plantations ঠিক আছে Coorg is famous for evergreen rainforest spices and coffee plantations next to আছে the large freshwater fish found in Coorg is option 3 mahasir the large freshwater fish found in Coorg is mahasir ঠিক আছে the smallest district of Karnataka is Karnataka আটাইতকৈ সৰু জিলাখন হৈছে Coorg option 2 Coorg ঠিক আছে Next was the piece of heaven drifted from the kingdom of God is option আছে Bangalore, Mysore, Mangalore, Coorg. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে option 4 Coorg. Next was Coorgi people are always willing to recount numerous. এটো যি option চাইটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে option 2 Tales of Valor. ঠিক আছে Coorgi people are always willing to recount numerous tales of valor. ঠিক আছে Next question number 2 does say state whether the following statements are true or false true false বাছিব লাগে প্ৰথমটো আছে Lenso wrote a letter to the postmaster এটো false হয় Lenso wrote a letter to God আছিল না গৰিকে এটো false next আছে Nelson Mandela was the first black president of South Africa এটো true হয়
Next আছে the people of Coorg are possibly of Greek or Arabic descent. এটো true হয় ঠিক আছে প্ৰথমটো false বাকি দুটা true হয় Next আছে write the meaning of the following words any two যিকোনো দুটাৰ অৰ্থ লিখিব লাগে প্ৰথমটো আছে crest মানে হৈছে top of a hill amiable friendly emancipation মানে হৈছে freedom from restriction তাৰ পিছত next আছে martial having to do with war হ'ব এটো next আছে what did Lenso hope for এটো জানাই Lenso hoped for a shower or a downpour but Lenso hoped for a downpour or at least a shower হেড লিখিব লাগিব who read Lenso's letter the postmaster the postmaster read Lenso's letter why did Lenso say the raindrops were like new coins Lenso কিয় বৰষুণৰ টোপালবোৰক নতুন খুচৰা পইচা বুলি আখ্যা দিছিলে বা কৈছিলে এখিনি মই উত্তৰ আলোচনা কৰি নাথাকো কিয়নো ইতিমধ্যে মই ভিডিও দি থোৱা আছে যদি তোমালোকে কিবা অসুবিধা পোৱা ভিডিও চাই লিখি ল'ব পাৰিবা ঠিক আছে একেবাৰে শৰ্ট কোৱেশ্চনবোৰ কৈ দিছো হোৱাট ইজ দা নেম অফ মেণ্ডেলাছ অটোবায়োগ্ৰাফি অলৰেডি আমি পাইছো লং ৱাক টু ফ্ৰীডম বুলি গতিকে লিখি দিলে হ'ল দা নেম অফ মেণ্ডেলাছ অটোবায়োগ্ৰাফি ইজ লং ৱাক টু ফ্ৰীডম where did the ceremonies take place The ceremonies took place in the lovely sandstone amphitheater formed by Union Buildings, Pretoria. হেড লিখিব লাগিব What did courage mean to Mandela? এটো মই দি থোৱা আছে প্ৰশ্ন উত্তৰ কৈ থাকো আৰু কিতাপটো খুব ধুনীয়াকৈ আছে according to Mandela courage is not the absence of fear but triumph over it a brave man is not he who does not feel afraid but he who conquers that fear এনেকৈ বুলি আছে name two water sports that Coorg offers to tourists ঠিক আছে তাৰ পিছত next আছে when does the season of joy commence in Coorg till what time does it continue 12 আছে describe the wildlife of Coorg তাৰ পিছত next word meaning আছে he stalks in his vivid stripes ইয়াতে stock শব্দটো অৰ্থ বিচাৰিছে আৰু walks হ'ব 2 নম্বৰ থকাটো next আছে and stares with his brilliant eyes ইয়াতে brilliant শব্দটো অৰ্থ বিচাৰিছে আৰু 2 নম্বৰ থকাটো হয় very bright ঠিক আছে next rhyming word case আৰু cars case to hobo raise ঠিক আছে তবা cars to bars b a r s case to raise what is the emotion shown by the tiger in cage who is being terrorized by the tiger what would the tiger have done if he were in his natural habitat the forest who composed the poem Amanda how old is Amanda how do you know it What could Amanda do if she were a mermaid? ঠিক আছে Next section C তোমালোকৰ supplementary খনৰ পৰা দিছে এটো How is Osable different from other secret agents? Who was Max and how and why did he enter Osable's room? Who is Fowler? Give a description of his meeting with Osable. Or as I briefly describe how Osable defeated Max's scheme to take away the report. Section D প্ৰথম determiners আছে সাতটা আছে 7 নম্বৰ সোৱা প্ৰথমটো আছে my brother is dash NCC cadet এটো হ'ব N A N my brother is an NCC cadet he is dash older than his wife এটো much হ'ব MUCH he is much older than his wife next আছে dash men are free from faults এটো হ'ব few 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 a busy man has little time to waste এটো little হ'ব দেই Kalidas is the Shakespeare of India. Da. Have you any book to read? Any. He has to feed his family with the little money he earns. Da little. Next to ahilo correct tense hole. Correct tense sota dise 6 number. Our teacher go to London last year. Past indefinite hobo. Our teacher went to London last year. Father is not at home. He has gone out. Present perfect tense. They. He has gone out. I wish I accept the job. It past indefinite. I wish I accepted the job. Next to say, I saw the girl while she danced. It past continuous. I saw the girl while she was dancing. He reached the station before the train departed. It past perfect tense. He had reached. Reached to Lord ed logabolibo. He had reached the station before the train departed. They live in Delhi for last 10 years present perfect continuous but they have been living in Delhi for last 10 years next alternatives আছে ইয়াতে ছটা আছে 6 নম্বৰ he speaks good English August 15 is a historic day for the Indians historic হ'ব
She was loved by all for her for her amiable nature. ঠিক আছে প্ৰথমটো Rose smells sweet secondটো Please listen to what he says listen হ'ব Her handwriting is illegible I থকাটো প্ৰথমৰটো ঠিক আছে নেক্সট আহিছো আমি ট্ৰান্সলেচনলৈ ছটা আছে 6 নম্বৰ মোৰ এটা কলমৰ প্ৰয়োজন এটো হ'ব I need a pen আজি ৰাতি বৰষুণ দিব পাৰে এটো হ'ব It may rain tonight নেক্সট আছে অনুগ্ৰহ কৰি তেওঁক দৰজাখন খুলিব কোৱা Please tell him to open the door ঠিক আছে নেক্সট আছে হু গছডাল ইমান ওখ How tall that tree is ঠিক আছে শিক্ষকজনে কৈছিল সদায় সঁচা কথা কবা The teacher said always speak the truth ঠিক আছে ইনভাৰ্ট কমা ভিতৰত লিখিবা The teacher said কমা দিলে ইনভাৰ্ট কমা ভিতৰত লিখিবা always speak the truth তুমি মটৰ গাড়ী চলাব জানানে Do you know how to ride a motorcycle ঠিক আছে বেঙ্গলী ভাষাত দিয়া আছে এটো কলোৱে মই এটো how to drive a কাৰো লিখিব পাৰিবা Do you know how to drive a car ঠিক আছে নেক্সট আহিলো এবাৰ গ্ৰুপ এটো বড় আছে নেক্সট যদি হে ট্ৰান্সলেচন নকৰা তেনেহলে এটো সাবস্টেন্স আছে It is very difficult to get rid of bad habits so one should be very careful that one does not form bad habits during the early years of life বাকি মই পঢ়িন থাও তোমালোকে যি সকলে লিখা স্ক্ৰিনশ্বট ৰাখিবা আৰু অৱশ্যে এটো প্ৰিভিয়াস ইয়াৰৰ এছএছএলসি এক্সামত অহা কেবা বছৰ আহিছে এটো ঠিক আছে তাৰ পিছত নেক্সট আছে 27 ত যিকোনো এটা কৰিব লাগে এ বা বি write a letter to your friend telling him her you intend to do after the SSLC examination SSLC এক্সামৰ পাছত তুমি কি কৰিবলৈ মনস্থ কৰিছা হেতু জনাইলে পিনি বন্ধু বা বান্ধৱীলে চিঠি লিখিবলৈ কৈছে নাইটো দিছে write a letter to the editor of a local newspaper to publish in his daily about the frequent power cut in your locality ঠিক আছে হগনাই বিদ্যুৎ কৰ্তনৰ বাবে লিখিবলৈ কৈছে এডিটৰলে নেক্সট পেছেজ দিছে এটো আনসিন পেছেজ পঢ়িলে পিনি তলৰ যিখিনি প্ৰশ্ন আছে হেখিনি কৰিব লাগে পেপাৰ ইজ ওয়ান অফ the most important articles that we use in day to day life if there had been no paper our civilization would not have progressed so fast বাকিখিনি মই পঢ়িন থাকো তোমালোকে স্ক্ৰিনশ্বট ৰাখি লবা এটো পঢ়িলে পিনি এটা কোৱেশ্চন কিছুমান আছে ঠিক আছে Why is a paper a most essential thing for mankind What would have happened if there were no papers mention 3 uses of paper ঠিক আছে গটিকে এইখনি আছিল ক্লাস 10 ৰ ইংলিশৰ হাফ ইয়াৰলি এক্সামৰ কোৱেশ্চন পেপাৰ যদি হে ভিডিওটো ভাল লাগিলে লাইক কৰি দিবা আৰু বন্ধু বৰ্গলৈ শেয়াৰ কৰি দিবলৈ নাপাহৰিবা ধন্যবাদ